matud kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga Bareta. Sa lado lokal, pinakahababang inflation rate para sa bulan kan Setyembre na rehistro sa Albay. Importansya kan core values of integrity sa pagtaon ng serbisyo sa publiko. Ipinagirumdom ni LTO Regional Director Francisco Rances sa mga law enforcement officers asin traffic adjudication service personnel. Mahaabas nin television, arestado kan mga otoridad. Duwang persona gadan sa banggaan kan mixer truck asin pampasaherong jeep sa Sorsogon. Sa lado nasyonal, honoraria kan mga partukdo asin ibapang poll workers dapat nadagdagan asin ilibre sa buwis. Universal Health Care Law ipinangapoda na amyendaran. DENR magamit nin artificial intelligence para mabawasan ang epekto kan kalamidad. Gabos na lunadan ng gobyerno dapat nakabitan ng GPS tracking device. Sa ibang nasyon, 29 katao gadan sa Israeli strike sa Gaza. Mga nasa danger zone, pipa ebakwar na. Baretang Sports, Barangay Hinebra pugol na ang 2-1 na advantage kontra San Miguel Beermen sa nagpapadagos na semifinals kan PBA Governors Cup. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nairehistro ang pinakababang inflation rate na 2.0% sa Albay kan nakaaging bulan hali sa 3.6% kan Agosto. Sigun kay Philippine Statistics Authority, Albay Chief Statistical Specialist Cecil Brondial, pangenot na rason iyon bagulbol na pagiro kan presyo kan food asin non-alcoholic beverages, pagbaba kan presyo kan housing, water, electricity, gas, asin iba pa, pati na transport. Ang sira na sitwasyon, mas maray na epekto sa laro kan pagninegosyo asin konsumidores, dalanta posibleng magbaba man ang presyo kan mga produkto. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tiniripon kan Land Transportation Office, Regional Office 5, ang mga law enforcement officers asin traffic adjudication service personnel hale sa regional asin district offices kan Bicol Region para sa 2024 LTO Rules of Procedure in the Adjudication of Land Transportation and Traffic Cases and Upholding Ethical Standards kan ahensya. Pinanginutan ang aktibidad ni LTO Regional Director Francisco Rances Jr. na ginibos sa Naga City. Ipigpagirumdom ni RD Rances sa mga partisipantes ang kahalagahan kan core values of integrity sa pagtaon ng serbisyo sa publiko. Mientras tanto, ipinaliwanag naman ni LTO 5 Operations Division Chief Glenn Mancera ang rationalization kan law enforcement structure nationwide asin ang function kaini. Katakod kaini nagresulta sa pagtiripon ang mas makusog na commitment kan kada partisipantes na magkaigwan in transparency sa adjudication kan transportasyon asin traffic cases susug sa leyes. Sinabi ni RD Rances na ang collective commitment sa rong pagpapahiling kan dedikasyon kan LTO sa pagpapadagos kan kultura na may integridad sa serbisyo publiko. Padagos na ipigbubusol kan ako Bicol Party List ang pagpapauswag kan kakayahan kan mga kababayan sa Kabikolan sa paagi kan pagkondukta ng Training Induction Program kay banan ang TESDA. Kanakaaging Biyernes, ginibo
ang TIP sa Ago Medical and Educational Center para sa mga scholars kan 3-year diploma in health services and management sa panganginot kan Ako Bicol Party List. Sigun kay Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co, importanteng marahay ang programang ini para matauanin sufisyenteng kaaraman ang mga scholars. Sa paagi kan TESDA, magkakigusinda ng tamang ensayo na matabang sa senda para maging preparado sa pagtabang sa komunidad. Idinugang pa ni Kong Saldi na bilang mga bagong professional sa sektor kan salud, dakula ang sendang magiging papel sa pagpapakaray kan serbisyo medikal sa satuyang reyon. Nag-atendir sa aktibidad sinda Doktora Angelita Ago, Ako Bicol former Congressman Kito Ko, asin Ako Bicol Executive Director Abogado Pido Garbin para ipailing ang sendang suporta sa mga Ako Bicol TESDA scholars na nagpapuuna kan sendang dalan pasasiring sa propesyon nin pangangataman sa salud. Ang TIP may kamauotan na puunan ang pag-ensayo kan Ako Bicol TESDA scholars sa rong importanteng lakdang para sa sendang magiging ambag sa pangangataman kan salud sa Albay pati na sa Bicol. Magpapadagos ngunya na aldaw ang Albay Electric Cooperative o Aleco Sports Fest na madurar sa gudpa sa Oktubre 18 ngunya na taon. Opisyal ining binuksan kanakaaging aldaw kung saan nagkaigwanin parada as in performances. Ini may temang Play Like a Warrior of Light. Mantang man lain-lain nakarawat ang pinagigibo sa Aleco main office grounds. Sa opisyal na pahayag kan kooperatiba, ang siring na aktibidad kan sa indang opisina, nagpapahiling nin pagkasararo bilang sarong pamilya na dalan kan mas marhay na serbisyo sa mga albayano. Arestado sa hot pursuit operation kan mga otoridad ang 25 anyos na lalaki sa barangay Sagpon, Daraga Albay na pigsasabing iyo ang nagahabas ng television asin iba pang mga kasangkapan sa mga pampublikong eskwelahan sa Albay asin Sorsogon. Sinabi kan Police Regional Office 5 ang suspetsado residente kan sitio Bantigi, Barangay Bantayan, Pilar Sorsogon. Nakuha sa suspetsado ang sarong smart TV na may leg stand asin remote control. Sa investigasyon kan pulisya, igwanang pigtangruan ang suspetsado para ipabakal ang inabasa na telebisyon. Deman ini binakal mantang itinuro sa mga otoridad ang direksyon kan suspetsado. Kaso kriminal naman ang isasangat kontra sa suspetsado asin sa ngunyan nasa kustudya na kan mga otoridad ang pigbabansagan na Boy TV para sa magkakanigong disposisyon. Powerful ang tataramo na kamusta ka, lalo na sa panahon kan krisis, may problema man o wara. Ini ang pahayag ni Dr. Elaine Romano, Medical Specialist 2, Adult and Child Psychiatry kan Bicol Medical Center sa ginibong Mental Health Fair sa Pili, Camarines Sur. Sinabi niya na masasabing healthy and mental state kan sarong tawo kung kaya ka ini i-handle ang mga problemang na-eksperyensyahan sa buhay. Tinaawan doon ni Dr. Romano na dainin health kun dainin mental health. Katakod ka ini pig-inganyar ang publiko na atamanon ang mental health, lalo na sa panahon kan krisis o anumang problema. Kamustahon ang sadiri, kapamilya, namumutan sa buhay o kapwa. Dapat man na maging sensitibo sa mga pinag-aagihan kan ibang tao mantang perming tandaan na mag-care for yourself as in care for others dahil mental health matters. Gadaan ang doong pasahero sa banggaan nin pampasaherong jeep asin mixer truck sa Barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon, Kasuodma. Sinabi ni Police Corporal Eric Samonte kan Castilla PNP na suminabog ang sa inutan na rueda kan jeep na naging dalan para ini mawaranin kontrol. Dalang digdi, nakalaog ang jeep sa nabiyahing kumadkad pasasiring sa Sorsogon City sa linya kan mixer truck na biyahing pasasiring sa Legazpi City. Tulos man na nakapagresponde ang mga polis. Sinabi ni Samonte, accident prone ang pinangyarihan kan aksidente. 16 na pasahero ang lunad kan jeep kung saan duwa digdi ang konfirmadong binawian in buhay
buhay, mantang critical man ang kondisyon kan driver kan jeep. Sa ngunyan, nasa ospital ang mga nairidong pasahero, mantang padagos pa ang investigasyon sa nasabing insidente. Importante ang pagdebosyon sa mahal na Birhen kan Santo Rosario sa programang Lakaw Maghira sa DCGB. Sinabi ni Seminarian John Roger Avila kan Legazpi Diocese na ini ang paagi para magtalubo ang relasyon sa kagurangnan asin maisabuhay kung ano ang mga pigpapangadji. Sinabi ni Avila na ang pagdebosyon na ini sarong hararom na pagkamuot asin paggalang sa mahal na Diyos. Day ini minapundo sa pagpangadji sana, kudi dapat maipahayag sa pagpatalubo, kan kabanalan asin magkaigwanin hararom na relasyon sa mahal na Diyos. Dagdag pa niya na ang tunay na pagdebosyon sa Santo Rosario pasiring dapat sa pag-arog sa mga gawi ni Santa Maria, siring man kan pagiging mapagkumbaba asin pagkamuot sa kapwa. Dapat man na magiging masinunod sa kabutan kan kagurangnan. Ang pahayag ni Avila, kasunod kan selebrasyon ngunya na bulan kan Oktubre, kan pagpamibi kan Santo Rosario. Dahil na ning buhay kan makua ang sarong 27 anyos na babae sa laog ni sarong apartel sa barangay Tabuco, Naga City. Sa informasyon ka Naga City Police Station, sarong 47 anyos na babae ang naghaga ng tabang sa room attendant kan apartel para sundoon ang biktima sa kwarto kung sinini nag-check-in alagad, nagkaparang beses ng pigapudan dahil nagsisimbag ang biktima. Nagdesisyon na gamiton ang master key para mabukasan ang kwarto mantang nahiling ang biktima sa comfort room na duguan asin nakapurupot ang tuwalya sa iyang liog. Sa informasyon na naka-duty bilang kahera, sarong lalaki na may suolog na itom na sweatshirt, brown pants, may face mask, asin nakakalo ang naglaog sa nasabing kwarto alas 2 nin maagahon. Sa ngunyan, padagos pa ang investigasyon para sa magkakanigong aksyon. Nakaresibi nin 2,500 pesos na cash incentives ang kada saro na 170 na mga estudyantes kan nito Community College hali sa gobyerno probinsyal kan Albay. Sa paagi kan Albay Provincial Education Department, narekognisar ang mga estudyante bilang governor's top listers. Mantang ang nasabing insentibo, iyoan para sa ikaduwang semester kan school year 2023 to 2024. Ang 80 sa mga estudyanteng ini iyoan hali sa kursong Bachelor of Elementary Education, mantang 80 naman ang may kursong Bachelor of Secondary Education. Sigun kay Gobernador Rex Lagman, importante ang pagrekognisar sa mga estudyanteng nagpapahiling nin tibay sa saindang pag-aadal kung sain makakatabang ini, tanganing pagtibayon pa ang edukasyon sa probinsya kan Albay. Yan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka ba sa bukid? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsulta tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling
mong inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Suportado ni Senate Minority Leader Coco Pimentel ang propestong dagdagan ang kompensasyon kan mga paratokdo as iniba pa mga pool workers kasabay sa pagtaon induo na dapat man sinang ilibre sa babayadan na buwis. Sigun kay Pimentel, importante marahay ang trabaho kan mga paratokdo sa pagsiguro nin malining marahay as matiwasay na eleksyon sa masunod na taon sa mga hotspots na lugar sa nasyon dahil malilikayan na mabugtak sa peligro ang kaligtasan asin buhay kan mga partokdo asin pool workers. Kung kaya, dahil na dapat ipagkuripot ang benefisyong ini. Ito na ang honoraria na karapat dapat sa mga partokdo asin iba pang pool workers. Ano tang ipagproponir kan Alliance of Concerned Teachers na dagdagan ang honoraria, allowances asin legal protection para sa mga partokdo na magsiserving miyembro kan Board of Election Inspectors. Sinabi niyang dapat adalan kan Kongreso ang propestong budget para sa honoraria kan mga partokdo asin sa mga pool watchers sa 2025 national and local election. Magigirimduman kan 2022 election ang mga partokdo na nagserbisyo sa eleksyon tinawanin mga minasunod na honoraria. Chairperson of Electoral Board, 7,000 pesos.
Miyembro kan Electoral Board, 6,000 pesos. DepEd Supervisor Official, 5,000 pesos. Asin support staff, 3,000 pesos. Para sa langkaw na kompensasyon, asin pagpalibre sa babayadan na buwis. Sinabi ni Pimentel na dapat siguruhon kan COMELEC ang working condition, asin kaligtasan kan mga miyembros kan BOI as sa maabot na pirilian. Nangapudan si House Deputy Majority Leader Janet Garin sa liderato kan Senado asin Kamara de Representantes na tawanin atensyon asin gibuhan na prioridad ang pag-amyendar sa Universal Healthcare Law. Sinabi ni Garin na salidahan man ni nagkaperang beses ang pamayo kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Magiging useless ini kapag dai na amyendaran ang UHC Law. Ginibo ni Garin ang pahayag dahil sa plano kaini na magsumiter nin House Committee on Health na rebisaron ang nagkaperang probisyon sa UHC Law, lalo na may pigaapod ini na killer provisions. Sigarin ang dating sekretary kan Department of Health o DOH, sarong doktor asin vaccinologist, nagsabi na dai kaipuhan in health intervention, arog kan bulong vaccines asin medical devices kapag nagsairarom sa Phase 4 clinical study. Base sa Section 34 sa UHC Law, dapat magkaigwagiraray nin health intervention. Tinawan ni doon kan kongresista na matapos ang Phase 3 clinical trial, konsiderar na unhealthy interventions na safe asin effective. Binatikos man ni Garin ang pagbilog nin Health Technology Assessment Council dahil ini na impluwensyahan kan anti-pharmaceutical groups asin mga dating opisyal na gusto i-empower an sa indang sadiri. Poon pa kan 18th Congress, pigsusulong na ni Garin ang pag-amyendar sa nasabing probisyon alagad nakapending ini sa committee level poon kan Agosto taong 2020. Magamit na ni Artificial Intelligence ang Department of Environment and Natural Resources para sa disaster risk reduction. Nagtutubod ang DENR na sa paagi kan mga teknolohiyang ini mapapokusog ang prediction sa kalamidad asin kahandaan sa pagsimpagdigdi. Sigun kay DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga na sa nakaaging taon na iangat kan Pilipinas ang disaster management kini sa paagi kan AI power tools kabandigdi ang mga inisyatibo sa erarum kan GeoRisk Philippines na sarong multi-agency initiative na pinanginutan kan PHIVOX na pinunduan kan Department of Science and Technology. Ini binilo para magkaigwanin sistema asin plataforma para maihirasan ang efekto kan peligro pagbantad kan iba pang informasyon na matabangan ang mga tao, komunidad, gobyerno lokal. Asin makapagplano kung paano mababawasan ang epekto ka natural hazard kay banan sa mga babaloon na magamit iyo ang mga unmanned aerial vehicle, satellite technology, asin local and indigenous knowledge na magpapakusog sa weather forecast asin risk assessment. Sarong propwestong ley ang isinumitir sa Kamara de Representantes para gibuho na mandatory ang pagbugtak ng GPS tracking device sa gabos na lunadan kan gobyerno. Sigun kay Nueva Vizcaya Representative Luisa Loren Quaresma, nakamawotan kan propwesto kaining GPS tracking device, Act of House Bill 10900 na magkaigwanin sarong audit trail kan mga lunadan na magagamit sa pagresolber sa krimen. Magagamit man ini para tulos na makapagresponde sa mga emerhensya asin krimen. Ang pagbugtak ng GPS device, sigun kay Quaresma, nagsusulong nin accountability asin transparency sa mga empleyado asin opisyal kan gobyerno. Pigmamandato kan propwesto sa Department of the Interior and Local Government asin ang Commission on Audit na magkondukta nin surprise inspections para masiguro na pigsusunod ang pagbugtak ng GPS devices. 37 overseas Filipino workers hali sa Lebanon ang maabot sa Manila ang unya na aldaw. Matapos ang sunod-sunod na air strike ng Israel na nagresulta sa maiwasan na distroso sa sur na parte ka nasyon. Sigun sa Presidential Communication Office, maabot kunya na Lunes ang 37 Pinoy na nagali sa Beirut.
Personal na nailing ang mga OFW ni Philippine Ambassador to Lebanon, Raymond Balatbat, sa Beirut Airport, Bantang Sinda. Sinabat ni Ambassador Henry Bensurto asin mga opisyales kan Philippine Consulate pag-abot sa Istanbul. Sigun sa PCO, nasa 442 na mga OFW asin 26 na dependents ang naiuli na hali sa Lebanon kan Oktubre 12. Kaibanan sa bilang ni ang siyam na Pinoy na nag-abot sa Manila kan Domingo. Dinugang pa na may 11,000 na Pilipino sa Lebanon na kadaklan na sa Beirut na nagtatrabaho bilang mga domestic workers. Disganado ang Department of Labor and Employment o DOLE sa hababang resulta kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGO workers na nag-abot sa piglansar na job fair para sa sainda. Sigun kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma na sa maabot sana sa 1,000 ang nagparehistro online sa job fair, wara pang kabanga ang nag-abot. Sinabi niyang mas dakol pa ang nag-walk-in, bako hali sa POGO o Internet Gaming License o IGL. Dahilan digdi, plano kan DOLE na sa giraray magkondukta ng job fair para sa sainda sa masunod na bulan. Sa pagkakataon na ini, makoordinar ang DOLE sa POGO companies para tawanin pagkakataon ang saindang mga empleyado na magduman sa job fair. Base sa ginibong profile kan DOLE, nasa 27,000 ang apektadong obrerong Pinoy sa POGO ban sa National Capital Region o NCR. Sinabi pa ni Laguesma na padagos pa ang profiling ninda sa iba pang POGO workers sa Calabarzon, partikular sa Cavite na nasa 7,000 na apektadong obrero na ang sa indang na profile. Bareta hali sa ibang nasyon. 29 mga Palestino ang napabareta nagkagaradan sa inilansar na airstrike ng Israel sa Gaza. Sigun siya nagkaparang residente, nailing nindaan mga Israeli troops na padagos na pigbobomba ang northern party kan Jabalia kung siya ay nakabugtak ang pinakadakulang refugee camp sa nasabing lugar. Sa laog ng 24 oras suminabot sa 19 katao anagadan. Nadagdagan pa ini nin 10 matapos tamaan ang duwang harong kan nakaaging banggi sa Jabalia asin Nusirat na sarong refugee camp sa central part kan Gaza. Kasunod kini, nagpalas na nin aviso ang Israeli troops na mag-evacuar na ang mga natatanang residente sa northern parte kan Gaza. Dalante ini, idedesignar bilang dangerous combat zone. Baretang Sports, nalusutan kan Barangay Ginebra ang San Miguel Beermen sa score na 99-94 sa nagpapadagos na semifinals kan PBA Governors Cup. Dahilan digdi pugol na kan Ginebra ang 2-1 na advantage sa saindang best of 7 semifinals sa kawat na ginibo sa Dasmariñas City Arena. Nagbida sa pagana kan Ginebra si Justin Brownlee na nagrehistro nin 30 puntos mantang may 11 puntos, 7 rebounds asin 7 assist si Stephen Holt, asin 8 puntos asin 8 rebounds si Scotty Thompson. Igwamanin 22 na puntos si Japet Aguilar. Asin 15 puntos ang nagibon ni Maverick Ahan-Misi. Sinabi ni Ginebra coach Tim Cone na ang naging liave kan sa indang pagana iyo ang ginibunindang depensa. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa. Reyna aga po para po sa tuyang weather forecast mo na Lunes. Shoreline ang nakakaapekto duman sa extreme northern Luzon, samantalang easterly sa nakakaapekto man sa eastern sections kang Luzon asin Visayas. Ang Kabikulan nilalauman man ang bahagya hanggang sa mga panganoro na kalangitan na kung sa inyo naman ang tsansa ng mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdekuldol. Maluya sa kudsa moderatong doros na halis sa norteng sirangan sa kudsa sirangan ang mamamatian. Asin ang mga kadagatan, magiging banayad sa kudsa katamtaman ang pag-alon. Nating agwat kang temperatura sa maghapon 24 hanggang 33 ang taas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 5.35 ngunyan ninaga, masulno pa dyan alas 5.27 nin hapon. Alidig di sa DOST Pag-asa, Ariel Samoncho. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Lunes. Sa pangaran kan mga pagariba, Mardila,
Jenny Balyaran sa Newsbase. Ramer tanay sa lado teknikal si Riman Pag-asa. Kami ang nagatud kaan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako ma po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kasi nung pag-antabay. Happy birthday. Happy birthday kay Padi. Mr. Rumi Tan kan LCC Group of Companies. Happy birthday tabi Sir Rumi Tan. And likewise, happy birthday man kay APSEMO Chief, Dr. Cedric Daep. May you have more birthdays to come. Salamat po, kasi nung pagantabay, masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang saludasin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye.